Ketahuilah sesungguhnya mati itu. Wahai Rasulullah, tiada paling memberatkan bagi mayit itu ketika ia ditaruh di dalam lahatnya dan ditimbun ia oleh tanah. Paling berat bagi mayit adalah kenyeken saq tekoloq iliq liang lahat, kemudian ditutup oleh tanah. Paling menyakitkan bagi mayit, basen Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Cocok doang niki, Bapak Ibu, nggih. Nah, araq penjelasan niki, muq napi saq paling berat nendah Sayyidah Aisyah, niki doang muq ketaon siq tiang, wahai Rasulullah, mangkin jaq Allah wa rasuluh a'lam. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Oh, araq saq paling berat, paling menyakitkan bagi orang yang sudah meninggal dunia itu. Napi niki? Orang yang masuk surga bighairi hisab itu adalah seorang perempuan yang taat kepada suaminya. Bu, ye molah surga nde pelinggih. Ma min imra'atin matat wa zawjuha radin. Nah, sai-sai sopoq dengan nine lamun meninggal dunia, muq selakian ride, semamen ride. Nggih? Oh, wajabat alaihal jannah. Maka wajib baginya masuk surga. Tame surge, mbe langan mele, Ibu. Lawang ulama langan mele, kanggo. Lawang dengan ahlus sodakoh, kanggo. Ahlul Quran, kanggo. Ye kanggo doang, side tame surge, Ibu. Mbe langan de mele. Pokoq ride selakian, lemaq kenyeken saq wah mati. NTB, bersiar dengan hikmah, merajut ukhuwah umat. Like, comment, subscribe, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telih kembang komak ni. Kodeq suaran bejawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين الذي صرف الأمور لتدبيره، والذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، والذي جعل الموت راحة للمؤمنين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Hadratil mukarramin, para tuan guru, para ustaz yang tiang hormati dan muliakan, segenap tokoh agama, pemuka masyarakat, para kadus, para penghulu, para kiai yang tiang hormati dan muliakan, pimpinan-pimpinan majelis taklim, Bapak Kepala Dusun, tokoh pemuda, tokoh masyarakat saq lainnya, tokoh ibu-ibu, singkatnya, hadirin hadirat jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah. Wabil khusus yang tiang hormati dan muliakan Ayahanda Mukarram Al-Ustaz Muhammad Nuruddin Aziz, hafizahullah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya banggakan dan hormati pula sanakda Al Ustaz Muhammad Jahri, admin Syiar Lombok dan Dakwah Nusa Tenggara Barat yang selalu membersamai tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan channel YouTube niki menjadi salah satu channel YouTube terdepan untuk mensyiarkan agama Allah dan adminnya tetap tican sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Inggih, saq pertame, tengiring bareng-bareng tiang pelungguh sami bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas paicen saq wah ngicanin tiang pelungguh sami nikmat sehat, nikmat kesehatan dan keafiatan. Sehingga alhamdulillah, malam niki timaq saq telih kembang komak, nggih, dateng tengaji, demen tengaji. Kesyukuran karunia saq beleq, lamun temasih demen ngaji. Sengaq tiang pelungguh sami niki tican siq Allah Ta'ala kesempatan berbuat baik. Lemaq lamun tuah edaq, lamun tuah ndeq araq, lamun tuah bilinan dunie niki melet bae tulak malik yaq ngaji ndeq bau. Nggih. Timaq saq belakuq, kelueq samping tuah, ya Allah, tuken dunie, kepeleq baleng, kesolah senine, nggih, kelueq mobil, ndeqn bau tulak. Nah, ndeqn bau tu tulak. Maka syukur alhamdulillah, tiang kance pelungguh sami masih tican kesempatan. Maka kesempatan saq tican teniki, Bapak Ibu, gunaan dalam kebaikan. Maksimalkan pelueq-lueq pegoyan solah ken dalam perjalanan tiang pelungguh sami menuju kubur teriki. Nggih, karena hakikatnya tiang kance pelungguh sami saq idup niki nyeken telampaq, nyeken berjalan menuju kubur masing-masing. Ya, tenyampe doang niki, Ibu, nggih. Ndeqn araq dengan ndeq nyampe, Bapak, sampe ente doang. Laun lemaq, senawah lat, nggih. Lueq semeton jari entuh nyampe niki. Kanan bale ente mati, iliq kiri bale tetangge ente mati, kelueq ente mati niki mangkin. Uiq niki leq dasan tebu taoq tiang nalkin, dasan tebu ombe. Nyeken yaq becang sampi korban, burung tebecang. Nggih, tukang becang mati, ndeqn wah sakit niki. Rahasian Allah Ta'ala kematian niki, Bapak Ibu. Maka terus tiang sampaikan bahwa ngiring bareng-bareng ngisi kesempatan idup niki dengan hal-hal kebagusan. Sengaq tesebutan iliq sopoq ulama, manusia niki minimal bedue telu umur. Umur saq pertame teparan aran umur biologis. Umur biologis niki umur saq mut njalani niki, Bapak Ibu. 60 entah, 70 entah umur. Panen doang, Bapak. Berangkat. Edaq tadah taq mele ngoneq-ngoneq leq dunie niki. Sekaya apapun kita, napi pun jabatan, napi pun saq mut kangen, ndeq temele pisah kance saq mut kangen niki, lamun tuah umur 60, 70, maka bersiap-siaplah. Inilah teparan aran umur biologis saq mut jalani niki. Nomor due, araq tesebut aran umur historis. Umur historis niki adalah umur sambung, umur sambungan. Nah, niki baun lebih ngoneqan daripada usia atau umur biologis. Mbe kenen umur historis, umur sambung, napi saq mut gaweq leq dunie, terus tucap solah, lamun tuah mate lemaq tesebut, oh, nie lamun ndeq pedare laeq ndeq naraq pinaqan masjid teni. Bapak pembangunan nie. Ie doang jari pinaqan batur. Nah, selap tesebut. Maka basen ulama, nama baik adalah umur kedua bagi manusia. Soekarno kelaeq noh mate nggih. Wah kiamat. Ndeq mah. Soeharto kelaeq noh meninggal dunia. Wan kiamat. Ini wah. Berarti umur historis niki lebih belo ketimbang umur biologis. Nyampe ribuan tahun, sampai sekian keturunan, ye teparan aran umur historis. Maka lamun temele seolah-olah tiang pelungguh sami masih idup, maka setor aran tejari dengan saq girang berbuat kebaikan, ade tesebut lemaq. Nggih. Nah, maka nama baik niki adalah umur kedua bagi manusia. Itulah yang disebut dengan umur historis. Nggih. Nomor telu, basen sopoq ulama, manusia memiliki umur keabadian. Keabadian. Mbe teparan aran umur keabadian? Setelah umur historis niki, araq teparan aran akhirat. Nah, lamun leq akhirat niki abadi, Bapak Ibu. Nggih. Lamun solah pendait niki akhirat akan bagus selamanya. Lamun lengi pendait tetuken akhirat, maka lengi selamanya. Nah, tergantung tiang pelungguh sami, berembe tiaq tau ciptakan suasana adin solah dait leq akhirat, tentu mulai eleq dunia, teberamal soleh, teberamal solah, nggih. Nah, sehingga tiang kance pelungguh sami niki dalam kehidupan tersebut isiq Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah, "I'lam annal mauta la yahjumu fi waqtin makhsus, wa fi sinnin makhsus, wa fi halin makhsus." Ketahuilah sesungguhnya mati itu tiada menyerang orang pada waktu yang khusus, tiada pula datang kepada usia yang khusus, dan tiada pula menyerang orang di dalam keadaan yang khusus. Ye basen Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Jadi manusia niki tican bekedek, bebaturan kance maut. Yang mana kemudian ketahuilah base, sesungguhnya mati itu ndeq nape datang tipaq dengan eleq waktu saq khusus. Kelemaq doang ndeq, galeng doang ndeq, peteng doang ndeq, kemalem doang ndeq. Araq saq mati kemalem, araq saq mati galeng, araq mati kelemaq. Jari ndeq dateng kematian niki menyerang seseorang dalam waktu yang khusus. No. Ande naq lemaq aru yaq mati selapuq asar doang. Subuh wah taq tobat selapuq, dateng penoq masjid niki. Pengajian ndeq noleq-oleq, lapah telaguq timaq lapah wah bareh taq mati ni. Tapi karena rahasian Allah Ta'ala, mati niki menyerang seseorang bukan pada waktu yang khusus. Ye ampun petulakan ojok diriq te Bapak Ibu, selalu bersiap-siap menghadapi kematian. No. Bau tame niki, Bu? Paham niki, Bu? Kode penganggut besulalo siq jangan korban, Pak. Tiang be 2 kilang kulun bembeq uiq biah. Araq idap kememang sekecut. Baruq malik tepinaqan bebalung isiq Ratu Jodah. Jengku. Due. Allah. Nggih. Yang kedua, mati itu tiada menyerang orang pada usia yang khusus. Jari ndeq dateng eleq usia atau umur saq khusus mati niki. Araq mati umur 60. Araq mati umur 50 taun. Araq umur 40 taun. Araq uiq niki kanak bajang SMA. Tebelian montor Aerox. Ngebut kecemoh bapaq. Nggih. Nyengder mati. Nggih. Anak SMA. Araq masih kodeq mati. Nikilah rahasia Allah Ta'ala bahwa meninggal dunia alias mati niki ndeq menyerang orang pada usia yang khusus. Anden teumuman Bapak nggih, 60 taun tendeq mati selapuq. Umur 50 taun wah pacu selapuq te 10 taun. Ndeqn semaiq taoq tengaji leq majelis. Nggih. Ndeqn semaiq taoq tengaji leq masjid. Lamun yaq teumuman, lamun yaq tetentuan bahwa mati niki datang kepada seseorang di usia yang khusus. Laguq ndeq naraq niki, Bu. Maka silaq tebersiap-siap yang mangkin niki mauq tebae leger. Nggih, seninan masih solah. Anak temasih mondok sekolah. Masih temili lalu silaturahim berdakwah. Angkaq uiq nyerepek bejuk Dompu tiang telu jelo tu Dompu. Nggih. Malik araq pesilaqan lemaq bulan Maulid. YouTube bilangan ngaji silaq uni kejaoq. Kejaoq. Keram betis kiri oleq-oleq. Tupaq kisiq madu siq jamaah niki. Empat botol. Nggih. Geriq telu botol belah. Araq sebotol madiq masih terus jari. Biaran lumbar belau lemaq asli madunya. Bu, madu asli. Lamun seasli no masih girang berompek piring no. Nah, dendeq sebut-sebut madu, Ibu. Nggih, dendeq. Ratu Jodang kenden anu lalu sebut-sebut madu. Apa kuni meno ni kan? Madu asli. Niki. Rahasia umur niki, Bapak Ibu, mati niki rahasia. Maka silaq persiapkan diri, aden tesaq kapan pun maut itu datang, tiang pelungguh sami wah taq siap dengan amal ibadah saq yaq jauq. Sangu aiq ite, sangu ibadah ite, sangu tiaq parek ojok Allah Ta'ala, wah siap kapan pun kita dipanggil olehnya. Nggih. Nah, laguq mangkin kan, ya Allah. Baru isiq ketelat tiang nyongkol niki. Telat. Nggih. Silahkan. Tradisi ente niki. Aden saq tesaksian, oh, ye merariq nie. Bagus. Laguq ndaq bae lupaq sembahyang. Nggih. Laun separuh pengiring milu ndeq sembahyang. Kalah-kalah penganten saq tejap leq jam 10. Tukir leq jam 10. Niki ampuk kuning campur ijo. Nggih, onyaq-onyaq niki. Lamun tebel laloq kosmetik dalam bab wudu, fikih menyebutkan, lamun kire-kire kosmetik niki sampen tegaro kentan yang pun nyedi, harus ente sediq juluq niki tan kanggo wudu. Karena berpotensi menghalangi air wudu. Lamun kosmetik biase jaq, kiri-kirian cer tunin si aiq mu nyedi niki jaq, ndeq masalah, nggih. Lamun saq tebel laloq niki kene 1,5 juta aji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Zohor. Ya mupaq 500. Taq wudu den milih, ya mahal kakaq. Nggih. Mudah-mudahan dendeq niki. Laun Zohor liwat, Asar gen masih begending, nggih. Ai, cemoh tedoang tiang bae mauq tebae jeneng rejut idap. Kenekok lamun dengah kecimol kesolah-solah suare kecimol. Gendang beleq niki. Laguq ingat, silakan nyongkol, silaq ngiring nyongkol, menyaksikan semeton jari tentang tasyakuran tan saq wah merariq, silaq. Laguq ndaq bae, ndaq betelah sembahyang, nggih. Lamun araq musala niki, terutama pengiring yang milu kadang naon. Asar masih begending, nggih. Lolos asar, ketunah nun. Magrib masih saling ngantih penganten, saling tangis kance inaq. Ye nyesel tie ndeq aru merariq, ampun nangis sesel bilin inaq ndeq aru ni. Araq doang base netizen. Nggih. Coba naq aru piran ndeq dah pementien kan nangis. Tuh, milu nie nangis rangan penganten saq nangis kance inaq. Oleq nyongkol, dateng balen, wah ise beleq. Napi gaweq niki? Ngobrol karing. Saling cerita entan lu nyongkol oneq. Kedemen kaku engat kebayaq saq ijo maronan uno ni. Tembit berun tandang, moneq mok potret, aku ngiris selfie keto julu eleq kendeket tukang payung eno. Saling cerita. Padahal ie bareng lalu nyongkol. Memang ite Sasak ni, ite unik gitu deh. Lolos ise. Ngandut lalo. Lemaq aru tuis jam 7.30. 7.30. Ane nikuah sembahyang subuh. Mare-mare usolli fardhas subha ni. Aku sembahyang subuh campur duha. Ada, ya. Bu, boleh silahkan mengikuti tradisi tiang pelungguh sami laguq ndaq lupaq ibadah niki, nggih. Niki jari sangun te ibadah sembahyang te niki parek ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taoq kekuatan lemaq niki. Nggih. Nah, selanjutnya, mati itu tiada menyerang orang pada keadaan yang khusus. Mati niki ndeq dateng ojok keadaan saq khusus. Araq dengan kenyeken ngaji tan mati, nggih. Araq dengan kenyeken begoyan tan mati. Wi araq mati tedait leq bangket. Nggih. Araq dengan mati nyeken ngitung pare. Sekeq, due, telu, empat. Pire ton baun? 4 ton. Lemaq malik terekeng sekeq, mati terus. Nggih. Berbagai macam hal keadaan. Araq dengan di rumah sakit, mati. Bahkan nie ngumuman di Facebook atau pengumuman-pengumuman penting. Lamun de mele panjang umur, olahraga yang teratur, makan makanan bergizi, empat sehat lima seburai. Empat sehat lima sempurna. Nggih? Ngumumah. Mare-mare maq lemaq nie mati. Dokter jarin kai. No, rahasia Bapak Ibu. Jari ndeq khusus hal keadaan taun dengan datang kematian. Maka tulak balik ojok tiang pelinggih sami, persiapkan diri. Napi pun keadaan, siap-siap lawan mate kelaun lamun kaq bermaksiat. Lawan mate kelaun lamun kaq ndeq sembahyang. Lawan mate kelaun lamun kaq mencuri. Lawan mate kelaun lamun kaq, dan lain sebagainya. Selalu ingat, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzat al-maut." Ye pengandikan Rasulullah, "Pelueq-lueq ingat hal yang memutuskan kelezatan dunia niki." Napi niki? Mati. Lamun ndeq mate ndeq ni tutuq kemeleq, Bu Haji. Mele enten ni beduit, mele teromboq. Ni mele beduit, ni beduit, ni mele teromboq. Terus, maka enggak enggeq niki jari memutuskan kelezatan dunia, yaitu mati. Nah, hal ihwal napi tetiaq tebait umur telemaq niki, tenunas adit saq tican husnul khotimah. Adit tao nyeket nyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiang pelungguh sami mangkin niki ngaji. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ngaji tiang pelungguh sami niki, ye peleq manfaat, peleq keutamaan untuk persiapan diri te Bapak Ibu. Laun lemaq lamun tebait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah siap dengan amal perbuatan. Pertama, mangkin niki, kemelet tiaq tame surge nunas bae ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina عذاب النار. Eh, Neneq Kaji saq kuase, ican kaji kebaikan di dunia. Mbe kenen kebaikan di dunia? Ican kebaikan kedemenan ibadah. Maksud niki, Bapak Ibu, bahagie leq dunie, bahagie untuk ibadah, bahagie persiapan diriq tiaq oleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makne atina fid dunya hasanah. Ican, wahai Allah Ta'ala, kenikmatan dalam ibadah di dunia. Kenikmatan ibadah kepadamu, ya Allah. Ie tunasin teniki, Bapak Ibu. Ie teparan aran doe pamungkas. Nggih. Terus yang kedua, wa fil akhirati hasanah. Eleq akhirat adeq tican kebaikan endah. Mbe kenen kebaikan eleq akhirat? Tame surge. Nabuq tame surge niki, Bapak Ibu, araq dengan saq tehisab juluq. Araq endah saq tekecemplung juluq to ke nerake. Nggih, lemaq wah saq sekian ribuan taun iton tangkat bau tame surge. Laguq araq dengan saq spesial. Hai saq spesial niki, orang yang masuk surga bighairi hisab. Mele, Ibu? Mele, Bapak? Tiang mbe kemelet. Ada bareng-bareng niki nggih. Mbe saq telu niki? Ada tiga golongan orang yang masuk surga bighairi hisab. Telu dengan saq tame surge tanpa hisab. Pertama, thalabul ilm, dengan saq nuntut ilmu. Kembeq nampun istimewa laloq? Sengaq nie ampun nuntut merase diriq ndeqn wah tao, merase diriq kurang, merase diriq ndeqn araq bae ilmu. Semakin en berajah, semakin en merase bongol. Niki bagus niki, Bapak Ibu. Sehingga dengan saq berajah, dengan saq nuntut ilmu, lamun araq entan salaq dalam ibadah, ma'fu anhu, dimaafkan. Laguq araq dengan ndeqn mele berajah, ndeqn mele nuntut, ibadah salaq, care laksanaan ibadah salaq, beketuan ndeqn mele, nuntut ndeqn mele. Lamun salaq niki, seterus salaq tiada maaf bagimu. Niki, ie ampun istimewa laloq dengan saq nuntut ilmu niki. Mben pertame, pahalen beleq, keutamaan yang luar biasa leq dunie. Leq akhirat tiaq tican tame surge bighairi hisab, yaitu masuk surga tanpa hisab. Aneh, Ibu, anu molah nggih. Laguq memang sengke, Ibu. Dari 1000 orang, araq 70 paling saq dateng. Nggih. Niki doang, 11 saq batok. Pak, mbe taoq niki, dendeq bengaq. Lamun leq Medaen niki, lueq niki jamaah. Ngaji niki majelis lueq hadir. Berarti wah araq cahaye iman. Wah barokah dese Dasan tiang pelungguh sami niki. Keberkahan berkat para ulama saq laeq niki mengajarkan ilmu agama kepada papuq baluq toker gonder telaeq. Mbe jagaq papuq baluq telaeq gene mengaji niki, Bapak, sehingga tiang pelungguh sami sebagai anak dan cucunya mengikuti jejaknya. Niki mesti naraq laeq papuq baluq tie demen ngaji. Ampun demen timaq saq selanggah ge. Telosor, Ibu. Demen tedoang ngaji niki. Demen, Ibu? Pak? Pak? Bu? Salah andang. Bu? Pak? Demen, Bu? Nah, lamun toh demen niki, insyaallah tiang pelungguh sami tergolong orang-orang yang akan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Nomor dua, orang yang masuk surga bighairi hisab itu adalah seorang perempuan yang taat kepada suaminya. Nah, lagu variasi baru. Saq kedue dengan nine saq taat ke selakian. Mulai wah ngentek ibu-ibu. Allah, bapak ibu meninta nah. Gagah. Bu, ye molah surga nde pelinggih. Ma min imra'atin matat wa zawjuha radin. Nah, sai-sai sopoq dengan nine lamun meninggal dunia, muq selakian ride, semamen ride. Nggih. Oh, wajabat alaihal jannah. Maka wajib baginya masuk surga. Dalam riwayat yang lain disebutkan, dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at. Yaq entame surga, iliq lawang surga mbe pun juaq langan mili. Noh, hebat. Angkaq ibu, satu contoh paling sederhana. Lamun oleq bapaq keniki, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Senyum. Nggih? Senyum. Sadangan aiq takaq jembaq. Atau ember. Besoq naen. Lap isuq bulun deh. Agian medaran niki. Napi-napi jari kandoq. Tunggun medaran. Lamun atas lain suapan, atas sandang. Niki. Araq lime daen maraq niki. Ane ye molah surge enti, Bu. Laguq keberat ngaran tegawe. Nggih? Nggih. Darmatasiah niki bae mele kulang cerite. Begitu taat kepada suaminya. Maraq niki wantan. Lamun oleq semame niki mun besoq nae, mun elap siq bulu, dia persiapkan makanan dan minuman. Bareh nie medaran, pokoqn besuh juluq semame. Nggih. Lamun separe mun eleng semame. Dahan ndeq balik ke nempaq non. Maiq ruen kelaq kuning, manila araq sekeq. Nggih. Ane balik. Mudahan ndeq daran otak. Mun pomos otak den. Aiq doang bau. Nggih. Mare-mare naraq semamen, aku ndeq keleket jangan ari one. Nggih, aiq doang demen kaku. Ih, kecemoh nin senine. Nah, kecemoh, nggih. Ndeq leket jangan. Mare-mare mun demak jembung niki mun eop aiq. Ah, mane nah. Mun koloq terus, mun demak jangan niki mun pomos. Mun koloq malik. Mun koloq malik. Nggih. Pelecing doang baun kaye nie. Nggih. Ndeq leket jangan, demen siq aiq doang laguq mun pomos jangan. Ai, yaq gemes kandoq. Ai, mun bait mule. Huh, ye molah surge, nggih. Dalam rumah tangga, kompak suami istri beribadah taat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, izinkan dan arahkan suami pelungguh sami untuk berbakti kepada ibunya. Karena dirinya dan hartanya adalah milik orang tuanya. Anta wa maluka li abika. Side, harte, umah amaqan, umah dengan toaqan. Niki lamun mame. Araq dengan pehibah tanaq ojok anak. Aku hibahang ni tanaq ni anak. Kace bale tie bait nuah. Ye basen bapaq. Nggih. Pada suatu hari, anak ni durhake. Bahkan berpendidikan, laguq durhake. Mbe bapaq mun teketuan kenyeken saq wisuda, wah mate one. Durhake ojok bapaq. Nggih, nunas. Baut bait malik balik ancetan bait. Hanya seorang bapak yang boleh mengambil kembali hibahnya terhadap anaknya. Lamun saq lain ndeqn kanggo. Bait ten malik lamun durhake jaq. Nggih. Bau niki, Bapak? Nah, tiang behibah. Ya anak ni bale ni umah side lemaq ndih. Tanaq saq sepengengat ni umah side lemaq ni. Laguq lemaq beh juan siq lalo maksiat. Durhake ojok dengan toaq. Bilin patik dengan toaq. Bait malik, borong kehibahan ojok kamu. Boleh. Iki. Anta wa maluka li abika. Dirimu, hartamu untuk bapakmu. No, Ibu. Ya kehebat hukum Islami. Oleh karena niki, dalam rumah tangga, ibu kance bapak kompak mendidik anak-anaknya tentang tauhid, ajarkan akhlak, ajah caren berperilaku yang bagus. Nah, lamun hamaraq niki jaq, pelungguh ibu-ibu taat pada suami, laguq mangkin ya Allah araq doang. Berang sada. Mem laeq tie. Lalu mancing deq. Ndeq araq dengan mancing sengih. Samamu endah beparfum kiri kanan lalu mancing berembe tande ndeq tecuriga. Ngalamut mancing kucek umek ruen. Jauq bepancing. Ni parfum dateng atas sampai bawah. Tesadangan berang siq senine. Nggih, ye sensitif ibu-ibu niki. Ah, lamun mule araq angen dengan mame saq lain bekles angen sekediq, sakitnya tuh di sini. Paran ape? Nggih, yen bau tegelut ibu-ibu niki bapak onyaq-onyaq, ye ngontak. Nggih. Tetu, Bu? Nah, jelas, kene tetu lamun tie. Nah, saq kedue baruq niki istri yang taat kepada suaminya. Tame surge bimbi langan mele, Ibu. Lawang ulama langan mele, kanggo. Lawang dengan ahlus sodakoh, kanggo. Ahlul Quran, kanggo. Ye kanggo doang side tame surge, Ibu, bimbi langan de mele. Pokoq ride selakian lemaq kenyeken saq wah mati. Ane mati be bejulu silaq. Cia, Senin bapak ni malam itu. I'm coming, my darling. One ojok bebalu neno. Nyalaq wah. Nggih. Gedek lamun naq tau masih irup so mati nyek. Dateng beko ketemuan meh. Enaraq ketemu. Nggih. Nomor telu, orang yang masuk surga bighairi hisab adalah barron liwalidaih. Berbakti kepada kedua orang tuanya. Idup maupun wah meninggal dunia, Pangeran niki berbaktilah. Nggih. Berembe care berbakti lamun wah meninggal dunia, doa, sedekah, lanjutkan napi saq mun kedemen gaweq laeq selame idup iliq dunia. Genemen silaturahim, demen ngaji, lanjutkan. Genemen lalu berbuat baik. Napi pun perbuatan baiknya dilanjutkan oleh anak-anaknya, maka itulah yang sangat dirindukan oleh penghuni kubur. Yang kedua, sedekah, nggih, sedekah atas nama nie. Sengaq nie wah engkah ntau besedekah, wah engkah ntau solat, wah engkah ntau ngaji. Maka tiang pelungguh sami saq masih hidup membantu orang yang sudah meninggal dunia niki dengan sama-sama mendoakannya. Lamun Pangeran tejaq, Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Lamun deduaan meninggal dunia. Ah, saq molah bae silaq, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kembeq nampuk matur maraq niki, Bapak Ibu, nikilah menjadi modal tiang pelungguh sami parek ojok Allah Ta'ala dalam keadaan apapun, berapapun usia kita, dalam waktu yang bagaimanapun, kita sudah siap. Sengaq, Bapak Ibu, para atur kesaq baruq, tabah mati belum tentu menjamin orang niki lama meninggal dunia. Dengan saq takut mati belum tentu dengan niki yang ngoneq meninggal dunia, nggih. Nah, bani ke mati aku nin, belum tentu yaq naru mati. Aku ndeq bani mati aku, belum tentu yaq ngoneq mati. Nah, lamun wah waktu dateng niki jaq Bapak Ibu, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wah dateng ajal niki Bapak Ibu, tidak pula bisa dimundurkan. Ndeqn bau endah temajuan. Eh, lemaq-lemaq bae aku malaekat. Seninang ke masih solah, baleng ke baruq enggas ngecet. Nggih. Batin kangkung kok. Demak lu bait leq peken. Ndeqn bau. Lamun wayen jaq dateng. Lamun tuah selesai khurujur ruh minal jasad, sogol roh niki leq jasad niki, Bapak Ibu, maka selesailah cerita kita dalam usia biologis. Selesai cerita. Ya ampun, karin taq tepelonjor bae nggih. Andang daye teziarah siq dengan, au, nangis sahabat, nangis anak, nangis keluarga. Bahkan cerita tentang hal ehwal kematian niki teceritaan dalam sopoq riwayat. Ketika Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantuk nilik satu perjalanan, maka sesampai di rumah beliau mengucapkan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Di rumah Sayyidah Aisyah. Lalu Sayyidah Aisyah berdiri menyambut suami beliau. Dia kebiasaan dengan nine niki. Contoh niki, Bapak Ibu, lamun noleq bapak ke niki, sambut dengan senyum dan berdiri. Nggih. Penghormatan. Maka Rasulullah mengatakan, "Toko luah Siti Aisyah, dendeq nganjeng." Lalu beliau kemudian merebahkan tubuhnya dan kepala beliau yang mulia niki eleq iwaqan, nggih, pibaq, pibaq lamun bahasa tengaq. Iwaqan Sayyidah Aisyah maraq niki watan melinggih Sayyidah Aisyah. Maraq melinggih niki saq paling julu niki, nggih. Lalu beliau Rasulullah kemudian menaruh kepala beliau di iwaqan Sayyidah Aisyah. Lalu kemudian Sayyidah Aisyah melihat, mun serminan Sayyidah Aisyah, napi? Baoq putih, ya, rambut atau bulu baoq kan, saq mulia Rasulullah yang sudah memutih. Faraitu biha tis'a asyarata sya'ratan. Maka dilihat, mun sermin siq Sayyidah Aisyah, araq 19 bulu baoq kan saq putih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Niki araq 19. Fatafakkartu fi nafsi, maka aku berpikir, faqultu innahu la yakhruju minad dunya qabli. Lamun wah araq baoq kan saq putih Rasulullah, berarti an bejulu ni sebelum saya. Ya an bejulu parek ojok Allah Ta'ala. Ya an bejulu meninggal dunia sebelum saya, ya basen Sayyidah Aisyah dalam angen, Bapak Ibu. Nggih. Nah, lalu kemudian, fatabqa al-ummatu bila nabiyyin. Nah, berembe ya ruen umat tanpa nabi. Ya mun pikiran si Sayyidah Aisyah niki. Fabakaitu hatta sala dam'u aini ala khaddi. Maka menangis Sayyidah Aisyah, Ibu. Eroq laloq, berembe ya ruen umat lamun tanpa nabi, lamun ambilinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ya mun penangis niki. Sampai air mata beliau mengalir, menetes di kening, di kening Rasulullah. Dan kemudian air mata yang menetes di kening Rasulullah kemudian sampai kepada wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Fantabaha min naumihi, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbangun dari tidurnya. Terbangun. Faqala alaihi salatu wassalam, "Malladzi abkaka ya ummal mu'minin, wahai ummul mukminin?" Sayyidah Aisyah, kembeq mampu menangis? Basen baginda Rasulullah, Bapak Ibu. Kembeq mampu nangis teketuan. Qasastu alaihil qissah. Nah, maka aku ceritakan angen saq baruq niki, muq cerita ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala alaihi salatu wassalam, "Ayyu halin asyaddu alal mayyiti?" Kemudian Rasulullah bersabda, "Ya Aisyah, apa hal paling berat bagi orang yang mati itu? Apa saq paling mempesusah isiq dengan saq meninggal dunia itu?" Ya basen Rasulullah tipaqken Sayyidah Aisyah. Faqultu, "Qul ya Rasulullah." Pelungguh mbe silaq jawab, ya Rasulullah, basen Sayyidah Aisyah. Faqala alaihi salatu wassalam, "Bal quli anti." Coba juluq, coba juluq, ya basen Rasulullah. Coba jawab juluq. Engkahan niki? Ya? Ya? Lanjutan sikit niki. Nah, "Bal quli anti." Coba juluq, jawab, jawab, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki, faqultu la yakunu asyaddu halatan alal mayyit min waqti khurujihi min darihi yahzunu auladuhu khalqahu. Ye base, "Ya Rasulullah, ndeq naraq saq paling berat laloqn bagi mayit, bagi seorang yang sudah meninggal dunia, kecuali ketika, nggih, ketika saq tesugulan leq bale." Tesugulan leq bale, Bapak Ibu. Kemudian sedih. Iruq ase anak jari. Yaqulun wa waladahu wa ummahu. Anak, inaqan, amaqan. Nggih. Ye paling berat bagi mayit niki. Wa yaqulul walad, "Ya ibnah." Bu napi basen amaq, "Eh, anak," basen. Nah, niki paling berat. Kenyeken saq tesugulan mayit leq bale. Yang tejauq ojok kubur, mulailah bersedih keluarga. Oh, bosa-bosa. Sahabatnya pun menangis. Anak nangis, inaq nangis, amaq nangis, jamaah menangis ketika dikeluarkan seseorang dari rumahnya menuju kuburnya. Niki wah paling berat bagi mayit, ye basen Sayyidah Aisyah. Faqala alaihi salatu wassalam, "Hadza syadid." Ini berat, berat. Cocok wah niki, berat. "Fama asyaddu minhu?" Apa endah saq paling berat? Basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qultu la takunu halatu asyaddu 'alal mayyit min hina yuda'u fi lahdihi wa yughshat turab alaih." Wahai Rasulullah, tiada paling memberatkan bagi mayit itu ketika ia ditaruh di dalam lahatnya dan ditimbun ia oleh tanah. Paling berat bagi mayit adalah kenyeken saq tekoloq leq liang lahat, kemudian ditutup oleh tanah. Paling menyakitkan bagi mayit, basen Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Cocok doang niki, Bapak Ibu, nggih. Nah, araq penjelasan niki, muq napi saq paling berat nendah Sayyidah Aisyah, niki doang muq ketaon siq tiang, wahai Rasulullah, mangkin jaq Allah wa rasuluh a'lam. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Oh, araq saq paling berat, paling menyakitkan bagi orang yang sudah meninggal dunia itu. Napi niki? Lemaq lanjutan. Matur tampi asih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.